Kardom, kadokave Anytime Today News kelang aphan arni kangsam kardom pajirlo. Pini arni kangsam prime time birta along pen neli Sami Donalisha Lekthepi, non arju-ik tha birta angton. Diphu Taralangso Serdihun Auditorium Hall along CEM Open Interaction with Students ajame kepamanpo. Pini niphai 6 Paipai chiklo 2026 Serdihun Auditorium Hall along Karbi People's Hall along CEM Open Interaction with Students ajame kepamanpo. Jaimek chengche aphrang Karbi Anglong nongnam kachethang klong lunsepo Bijoy Lekthe, Samson Ingti, Chingbai Tisso atum pen jumesen sen alun lunpon. Adunthu CEM Ronghang pirthe kahache arni tame pini ajaimek pen pachetonsi Karbi Honghari anim pen bongchin bongkrok arnam ahirjume alangli rat det kachari ahirjume hangpipon. Pini labangso Open Interaction with Students ajaimek jasemet Rongkhang kacharlibom ariso nimso atum an aphan Chief Minister Relief Fund ahin pen CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen pipajirpo. Mei along alon kedoji aphan pura prekjekjek akekan setame kanpon pen mei alir alon pipon. Pini labangso ajaimek along alohi aman pen kachetongdun Education EM Richard Tokbi, ex EM D Uphing Maslai, MLA Niso Terangpi, MLA Lunsing Teron, Tilotoma Hasnu pen chenglok rong asar, rong asarthe atum chetongdun lapen mei mesen pen pachunpo. Diphu pen Donalisha Lekthepi report, Anytime Today News. Pini ke dak Chief Minister Relief Fund ahin pen kacharli atum aphan 2000 pen chenglok 3000, 4000, 5000, lapen 10000 aphan piponlo dak ke, lapen ke mane ke si kachelang aphan, mane ke kaprek kaprek asai angdeng aphan pangrumpet pen bang 1000 ra bang 6000 ra bang 6000 ra bang 43 atum aphan pini dak cheque rong. Chief Minister Relief Fund ahin. To la, Dolamara Langkang aphan kerap longle pusi rat atum kai. Ya, ya. Dolamara Langkang along ra, Pada abang nelitum pijirponlo, Dolamara Langkang ke atum aphan ke, dak aphrangsi neli baji pen ketoi. Dak Joint Secretary, Revenue Secretary atum aphan, ARO atum aphan, mondol aphan tonsi, hadak kanglum atum aphan an ke angtonsi nelitum pipon. Karbi Anglong Egg House Lahorijan Sunday Market along lam keklang. Lasonsi Purana Lahorijan Sunday Market Nagaland lapen Karbi Anglong adoi hai along inut Saddam Hussein pu abangphu non het jong Karbi Anglong Egg House pu akulat kangpupon along thangnat aron alo kechoklim kavedet pen ajok hamphang asong kedo-an chingrumsi ko-an ahok ma pu adim aklong an palesi lang charidam ahut voti akulat alongsi cold drink, Vim sabun, Shikhar gutka lapen kaprek kaprek lahai ahormusi kebipon rong ajok hul chudut. Anparta Taxation Department atum aphan hangponsi aron ating pen kam chiklemponsi akulat abang panghappon chiklo. Tangte angton pen alam kachiningje aphan Saddam Hussein alam chele lang-ik sina. Bokajan pen Hemphu Ingti report, North East Time Today News. আপোনাৰ এইটো দোকানটো যে চলাই আছে, কাৰ নামত আছে এইটো? এইটো আমাৰ নহয়, এইটো জেৰচং ছাৰৰ হয়। তো কণী দোকানত আপুনি কেনেকা গুটকা, এইবিলাক ফ্ৰুটি চবে বিকিব পাৰি আছে? এই তাৰ কাগজ আছে, এইটো কাৰণে দিছে, আমি বিক্ৰী কৰি আছো। কাগজটো কেলে ইয়াত দোকানত আপোনাৰ শ্ব' কৰি পেলাই থোৱা নাই? আমিতো মেনেজাৰ হয় না, আমি ইমান সোধা-সুধি কৰিব নোৱাৰো। মালিক তো আহিব। আপোনাৰ দোকানৰ নামটোতো ইগ হাউচ বুলি আছে, কাৰ্বি আংলং ইগ হাউচ বুলি আছে। কিন্তু আপুনি ইয়াত গুটকাৰ ধৰি সেইটো কাৰণে আপুনি ৰ'ব, ফ্ৰুটি ধৰি মালিক আহি আছে, কিয় মালিক আপুনি কথা ব্যৱসায় পাতিব, কৰি আমি আছে? কেনেকৈ ক'ম এইটো? নহয়, নহয়, আপুনি যে কৈছে মেনেজাৰ বুলি, মেনেজাৰ হ'লেও আপুনি প্ৰত্যেকটো বস্তু জানিব লাগে। ইয়াতে কাৰ্বি আংলং ইগ হাউচ বুলি লিখা আছে। কিন্তু আপোনালোকে ইয়াতে গুটকাৰ পৰা আপুনি ম'হৰ কিবা, তাৰপিছত আপুনি ঠাণ্ডা যে থৈছে, সেইটো অনুমতি কিবা কাগজ আছে নে নাই আপোনাৰ কাগজ হাতত? আছে। নথি পত্ৰ আছে? দেখাব পাৰিব? মোৰ লগত নাই, ছাৰৰ লগত আছে। এই দোকানত আপোনাৰ এইটো দোকানত থ'ব লাগিব দাদা, আমিতো বিক্ৰী কৰা চেলমেন মানুহ, আমি কেনেকৈ ডকুমেণ্টবিলাক লৈ কিনে ছাৰ কোৱাটো মোৰ লগততো নাই। লাইচেন্সখন দেখাব আপুনি কি কি বিকিব পাৰিব ইয়াত? আপোনাৰ লিখা বিশেষকৈ থাকিব। ট্ৰেড লাইচেন্সখন থাকিব। ঠিক আছে, হ'ব। ঠিক আছে, আমি ট্ৰেড লাইচেন্সত সকলোখিনি উল্লেখ থাকে। হ'ব, আমি ছাৰক কৈছোঁ যেনেকৈ আহিছে। Chinthong Abaing along KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya mate KGBV school asai hem kangpupo. Chinthong ahavar arat tame kacharli anat paphrang dun nangji lapen chingthur dun nangji pu KAAC CEM mate Rongkhang MLA Doctor Tuliram Ronghang, KAAC Education EM Richard Tokbi lapen Chinthong MAC mate KAAC Deputy Speaker Abhijit Kro atum kabor-i pipon pen pini an ke Chinthong arat aphan hodai pipon tanglo. Sonsi CEM pen kethan pon ateng ke Karbi Anglong arlo kadokave 31 KGBV school asai hem do. Laso along pini pen dak Chinthong ahavar arat sitame hem pen angtan mate kengsang ahem chethon dunde pin pen methang ahem chekup along amat chetoi dun dokpo. Lapen Karbi Anglong arlo primary teachers mate LP school athanbang do-an atum jongsi emethang asai chedamdedet do pulo tangte NPC a-guideline ateng pen action enponpo. Lapen PMAY-G ahemso ketangte do-an tame prapjin pen patangponpedet pulo tangte sodak pen ingsaiponpo pusi alangli ahin pen ningjeponthu. Sonsi pini labangso kangpupon ajaimek along alohi aman pen kachetongdun KAAC CEM mate Rongkhang MLA Dr. Tuliram Ronghang, Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Habe Teron, Howraghat MLA Lunsing Teron, Diphu MLA Niso Terangpi, West Karbi Anglong District BJP President Rodip Ronghang pen chenglok KAAC along EMs, MACs lapen Board Chairman atum do-an atum chetongdunsi mei mesen pen pachunpo. News Desk Report, NHM TV News. Amtereng atovar tame hinopik non ako laso atovar ke sanction-lo lapen ke National Highway 627 Central Government pen si nangpiklo lake lapen declare-lo lapen prapjin pen tender call po lapen ke Nili, Borgaon lapen ke Amtereng, Boithalangso, Dongkamukam, Kheroni lapen ke hu Umrangso an lapen. Lasi laso atovar TRG ako tame non prapjin pen tender e call po. Halaso akam chengche ako tame lake dam kevang mesenji aphan neli ta bo order pi-etlo. Ladak Amtereng pen Boithalangso an kedam kevang avarsai keponji. Lapen Chinthong arat abang ke pilta keme ke dak college tame prapjin pen dak dak Chinthong along. So college dolo pulote dak abang ke dak matric kepass, lapen higher secondary kepass atum dak charli avarsai. Lapen nelitum kehang abang ke dak ke arts lapen commerce lapen ke science stream. Lake kethom stream si nelitum kehang. Si prapjin pen je dak advertisement pipo si assembly along tame education minister abang ke pangdak. Sir, hala Amri lapen Chinthong LP school along kisuman thanbang atum aron pen thanponpedet, laso non lake prapjin pen lake thanponpe adim bani action enpon non nelitum dak non laso August chiklo kalite September angbong nelitum bang suri isi ra 1055 nelitum dak appointment, 1055 appointment pipo LP school, ME school, high school, higher secondary. Lasi teachers abang available ko man jongsi damde duty pulote loge loge NCTE a-guideline ateng pen nelitum terminate kori. Sir, hemso ketangte an tame laso mama ketangte an along te nangtum jongsi record do pulote neliphan nangtum a-video hoi nangpaklangnon lapen neli action en. Sir, la Karbi Anglong special TET la AP section ke ingtang mo mesi la paklang. Laso paklang tangte prapjin pen advertisement pipo non ta. Non abang ke la high school, higher secondary lapen latum aphan appointment non ako ke interview hangbomlang. Lasi staff komre po lasi ko la ta advertisement piphit po. Sir, tangte la kedamtang along la Boithalangso along hoi alam ti huri lake thang ave itum along leke itum along duet po lake. Mane son ningje po aling le lake longkrai. PDC department atum pen lang kethe pen keduk kesung kepho atum aphan don 12 sose ahemtun atum aphan kerap kepajirpo. Lasonsi la 26 Duarbagori constituency keparlo Dolamara angkangpi Paipai niphai 5 2026 arni adap porphai 6 ra achitim along menmen Diphu alangrai lang nangkethiplut ahir kangtang rak ajok penang an ahem arit lapen soksang lapen kecho kejun ason an tame kanhokdun lap ajok don 12 sose arat atum ningduk kachepipo. Lapen relief camp kedo keduk kesung kephovek atum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Education EM Richard Tokbi atum aphan kerap kachohangpo. Lapen non amat tongsekot ke PDC department lapen Revenues department atum pensi kecho kejun ason setame kerap kepajirponbomlang. Lapen kaprek kaprek a-department atum tame labangso kesung along nangcherap chetudunvek tha pusi kesung kephovek arat atum pen kachiningripo. Dolamara pen Avinash Tokbi, North East Time Today News. Acha, pini dak lang kethe pini labangso kesung ahut nanglitum relief camp kedo atum aphan ason amung kecho ason kaprek kaprek vanpilo, tangte laso kevanpi konat department pensi nanglitum kevanpilo? Aphrangsi nanglitum hotel channel aphan tang nelitum kardom chepilo. Nelitum ke District Disaster Management Authority henlo. Ke along nelitum Executive Magistrate Bokajan Subdivision pen dolo. Neli abang Field Officer lo, Simarjan Administration Chief nelo. Lasi nelitum tovi birta along ateng de sorkari gaonbura ahin pen tovi dak Dolamara lang thidun lo. Laso ateng alang 4 ghonta, 5 ghonta si do. Amare penang an monit ahem han pen lo. Me asap so kaheno to dolo, lasi monit atum dak relief camp along an pachong lo, lasi laso ateng pen nelitum SDRF anam sa ahin pen nelitum relief keron aron do, laso ateng si nelitum ajo pusitame nelitum relief vanpilo dak. Laso department pen. Do, aron do. State Disaster Response Fund ahin pen do. La lang kethe pen ka-effect atum aphan ke la documents abang pu sorkari gaonbura banghini dolo, alanglitum collect po, la sorkari gaonbura atum kakalai ke bank passbook, lapen Aadhaar card, voter ID, PAN card, la kadokave ke collect pen alanglitum ARO office along submit po, laso ateng si nelitum online thappo, laso ateng si account along jang. Acha, ante la pini. Pini prime time ke la-an si ingtonpon iklo, dome thakme, kardom.